Rumba FM annab teada. Tähelepanu kuulajad, seoses pederastia epideemia laialdase levikuga üle kogu maailma on Rumba FM sunnitud viivitamatult võtma kasutusele eri meetmed. Rumba FM etapeerimisrong viib kõik pederastid ja munni ja persehaiget viivitamatult viinahauale. Viinahaua pederastia enam kui 50 aastat. Liiga lühikene seelik ja konts on all. Ja kõik mu koormad ja viimeduse mult viis. Jeesus tuli ja puhtas teesi ja andeks annis mu süüd. Kuidas ma aitas õisata ja laulda selle süüd? Vändavalt sa sina. Vändavalt sa sina. Läksin seda uurima, selgus kuuli vilduja. Läksin seda uurima, selgus kuuli vilduja. Oi, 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 Vendra metsas Pärnumaal.